Haumağız hürmetli televizor qarawçılar. İşinbay televideniyinin Selam kanalı toqınlarında yerli bülek tapşırığı hedin menen Xana Maqsutova. Qutlawlar programmahı her adlanın şembe gününde 20 saat 30 minutda hem şembe günde ertenge saat 9'da efirga sığa. Tuğan günler yılda qabatlana. Lekin qabatlanmay ütkeni. Baxit şatlıq hem tadalık menen kiyilip tarhın alda kütkeni. Dekabrdan hunғы günlerinde Dünyaga oğuz salgan en baxitli kişilerdi. Tuğan günleri menen asın көңілден qaynar qıtlaybız. Yerli bülegi Hedin üsün. Yanımdan qadirlirak, hin bit minin terragim, birga tephin yürekler, tik şul tilagim. Yanımdan qadirlirak, hin bit minin terragim, birga tephin yürekler, tik şul tilagim. Hin minin tulgan ayım, tapiyayın, birga bulayım. Hin minin tulgan ayım, tapiyayın, birga bulayım. Muhabbet Kuya dingderege kanat Koştarılay talpınamın Kukterige qarab Eytilsamlı muhabbet Kuya dingderege kanat Koştarılay talpınamın Kukterige qarab Hin minin Tulgan ayımı tapiyayın Birge bulayık Hin minin Tulgan ayımı tapiyayın Birge bulayık Tulgan ayımı tapiyayın Birge bulayık Hin minin Tulgan ayımı tapiyayın Birge bulayık Yalqınlıq hislerimde Alıp koy yüreğine Osurga bulgan tilek Tik hindegine Yalqınlıq hislerimde Alıp koy yüreğine Osurga bulgan tilek Tik hindegine Hin minin Tulgan ayımı tapiyayın Birge bulayık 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 Tapiyayın Birge bulayık Yer yedi appak qarga türünüp, qışqı huvuklar başlangan vaqtda, yanı yıl büleki bulup, bizdi heyindirip, dünyaga oğaz haldın, tiyip başlana bol qıtlav xatı. İşinbay rayonundan Qanaqay oğlunda tuğup, şunda ғumur kesirüsü, 29 dekabrda, özünün 15 yaşın bildirilüsü, Bek Bulat Rafael oğluna arnala bol xaat yolları. Мен belekeylin alsak yardamsal, tevfikli bala bulup üstün, Tip şatlana onun atasıhı. Əlilə hin bizin dirəgimiz, ışanısımız, şulay bulup qal ғumurga. Artabanda bizi heyindirip, uquvun tərtibin menen tuğandarыңды, yuaqındarыңды şatlandırıp, maqsatlı bulup üsöğündігіне tileybiz. Tuğan günün qıtlı bulğun qadirlibiz. Halkın qarlı qışta tuğan dahin, yat qiyaşı hər sa көңліңді. Бұл vaqtda yüzün küles bulğun, balqıp yaşağımır ғumurga. Бәхеткейін ұқшаш болған ені, яң яуған аппақ пардарға, фәріштелер қонған еңдеріңе, Туған күнің менән құтларға. Иңгіз кетлектер менән әсәйең, атайың,
hengleң, ылатай өлесәйең, барлык якын тугандарың. Хөрмәтле Булат Рафаил улы, якындарыгызның изгетләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Одаклама һинең матур тормыш байрамың, туган көнең. Ошо күркәм көн уңайыннан ихлас күңелдән котлайбыз. Дөньяла булган барлык изгетләкләрне генә теләйбез. Киләһе йырлы бүләгебез тик һинең өчен генә яңгырай. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, айым, йолдызкаем, очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта усын. Очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда усын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Киләчәктә терәгем булгына, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын гел дусларың, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын дусларың. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, әмияти диеп кенә кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Киләһе йырлы бүләгебез Рәхимова Сәрия Тимербулат кызына юллана. Ямле Рәвдәк елгаһы буенда урнашкан Исәкәй авылы һалуы ошо көндәрдә үзенең алтын юбилеен билдәләй. Уны күркәм байрамы менән балалары, тугандары котлай һәм тик изге теләкләрен генә әйткерә. Безнең кадерлебез Тимербулат менән Маһира Максутовтарның
ишлек иләһендә туган. Макар урта мәктәбен уңышлы тамамлаган яшь кыз апалары юлынан китә. Салават медицина училищеһына укырга инә. Фельдшер һөнәрен һайлап, һаулык һаклау өлкәһендә бик уңышлы хезмәт итә. Хәзерге вакытта Ишембай үҙәк дауаханасында шәфҡәт туташы булып эшләй. Эшенә бик талапсан, ғәҙел, ярҙамсыл булғаны өсөн коллегаларла ярата, итәкселәргә хөрмәт итә уны. Тағы ла Сәриябеҙ массажист һөнәренә уҡып сыҡты. Халыҡты үҙенең шифалы ҡулдары менән дауалай. Яҡыныбыҙ 10 йыл инде ҡорос аттыла йүгәнләп алған. Нинди генә эшкә тотонмаһын, һә тигәнсә атҡарып тасға ул. Туғандары, балалары, йән-йәнсәрҙәре өсөн өҙөлөп тора ул. Баҡыйлыҡҡа күскән ата-әсәһен онотмай, Ҡөрьән аштарына туғандарын ийеп тора. Рәхмәтлебеҙ уға. Шуға ла беҙ уны бик яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ тип дауам итә хат авторы. Кешеләргә эшләгән изгелектәрең үҙеңә лә меңләтә әйләнеп ҡайтһын. Ҡоростай һаулыҡ, оҙон ғүмер, йән һәм тән тыныслығы, иман нуры Алла Тәғәлә насип итһен. Тормош сынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә, йәшәүҙән йәм табып, бәхет шатлыҡта, мул тормошта, иҫәнлектә, һаулыҡта, бик бәхетле ғүмер кисергә ятһын. Балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең яҡын киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңлең нуры менән алдағы көндәребеҙҙе лә яҡтыртып йәшә. Бөгөн һинең туған көнөң, көтөп алған күңел байрамың, йөрәгеңдә бәхет ҡошы ҡунып, иң гүзәл йырын һайраһын. Бөгөн һинең моңдан торған көнөң, күркәмдәрҙән күркәм бер мәлең, ак яҙмышың һиңә бүләк итһен, был донъяның барлыҡ саф йәмен. Беҙ теләйбеҙ һиңә ак бәхеттәр, йәшәүеңде еңел итһендәр, тик изгелек кенә юлдаш булһын, ҡыйынлыҡтар йыраҡ китһендәр. Тыуған көнөң менән ҡайнат ҡотлап, беҙ теләйбеҙ ихлас күңелдән, ныҡлы һаулыҡ һәм дә оҙон ғүмер, бәхет шатлыҡтарға төрөнгән. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән ҡыҙың Ләйсән, кейәүең Айҙар, йән-йәнсәрҙәрең, улың Илгиз, киленең Альбина, ейәнең Гөлсинә апаһы, Фәтих инәһе, барлыҡ яҡын туғандары. Хөрмәтле Сәрия Тимербулат ҡыҙы, алтын юбилейығыҙ ҡотло булһын. Яҡындарығыҙҙың йырлы бүләге һеҙҙең тарафтарға юллана, ҡабул итеп алығыҙ. Bismillahirrahmanirrahim. Алло. Оҙаҡламай ҡайтып етәм инәй. Эйе, көтәм балам. Еді самауыр біргелі маралай бәсәй. Дұйала үйтәмілінәмә әсәйім яғаған сәй. Ияріп кеткем ядымышқа йырақта қалды әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғаған сәй. Ияріп кеткем ядымышқа йырақта қалды әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғаған сәй. Затлы сәйдер алып қайтам,
шатыланһын дип әсәйемнең кулдарынан тәмле сәйгәр сәйем. Киттең юдымышка, еракта калды әсәй, агындыра әсәем һәм әсәем ягын сәй. Киттең юдымышка, еракта калды әсәй, агындыра әсәем һәм әсәем ягын сәй. Самавырды шажлатып, яйлап сәйесірене. Ул миңә, мин әсәйемә, сердәрді сисерене. Айда икән еді самавыр, йөрәгемдә әсәйем. Миңә икән тәмле түгел, әсәйебез кәнсәйем. Сәйем. Ярып киттем юдымышка, еракта калды әсәй, агындыра әсәем һәм әсәем ягын сәй. Ярып киттем юдымышка, еракта калды әсәй, агындыра әсәем һәм әсәем ягын сәй. Агындыра әсәем һәм әсәем ягын сәй. Безнең туганыбыз Алтынбаев Илдар Абдулхай улы 1972 елның 19 декабрендә Ишембай районы Исәкәй авылында 8-нче бала булып дөньяга килә. Макар урта мәктәбен уңышлы тәмамлап, Стәрлетамак калаһында һөнәр үзләштерә. Армия сафында хезмәт итеп кайткандан һуң Себер яктарында эшләп йөри. 2000 елның 4 августында Макар авылы кызы Гөлсинә белән гәүләтеп, туй яһап, өйләнешеп, авылда дөнья көтә башланылар. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән һүзләр һигез балатаһы Илдар Алтынбаев турында әйтелгән кебек, ул нинди генә эшкә тотынһа ла, еңел генә тиз арала еткереп эшләп та куя. Киленебез Гөлсинә менән авылда рәхәтләнеп, тормыш авырлыкларына бирешмәй, гаиләһен бөтен, бәхетле, мөхәббәтле итеп кору өчен кул көсөн һәм күңел куәтен алып яшәйләр. Үз көчләре менән дөнья көткән, лаеклы балалар үстергән хөклаңгыз пар Илдар менән Гөлсинә. Туганыбыз Илдарды алтын юбилей менән котлайбыз. Бүген һинең матур тормыш байрамың, туган көнең. Ошо күркәм көн уңайыннан ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Дөньяда булган барлык изге теләкләрне генә теләйбез. Барысы ла һәйбәт булһын. Яныңда тик ихлас, тугры, ышанычлы дусларың һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Кадерле без, килен менән икегезгә куәт, суслык һәм дәрт теләйбез. Һәр вакыт яшь, матур, көчле булып калыгыз. Йылдар япракларда коелһа ла, гомер кәбендәрен усларга ашыкмагыз әле. Артабанда күңел матурлыгын, йөрәк йылыһын тугандарыгызга, балаларыгызга, кешеләргә өләшеп яшәгез. Икегезнең дә яшәгез. Тормышта үткән юлга хымталар яһап, киләсәккә яңа пландар корыр сак кына. Без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Бер үк икегез дә исән һау булыгыз. Балаларыгызны башлы күзле итеп, бәхетле олатай өләсәй булып, шатланып, кыланып яшәргә язһын һезгә. Озын гомер бирһен һиңә Ходай. Хызламаһын аяк кулдарың. Бәхет, шатлык, һөйнештәр менән тазалыкта үтһен көндәрең. Агым һуҙар кеүек гомер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һиңә һәр саҡта. Ҡотлау сәләмдәре менән апайҙары Мәҙинә, Нәҙимә,
ағаһы Минислам һәм туғандары. Хөрмәтле Илдар Әбелхәй улы, якындарыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Көндәрнең иң яктыһын, сәламәтлектән ныклыһын, гомернең удынын, бәхеттән сикһеҙен генә теләйбез. Көндәрегез ҡояшлы, төндәрегез йондоҙлы, таңдарығыҙ тыныс булһын. Якындарығыҙ һыйлаган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Ниңә тотон хаҡта үҙебеҙ һәтигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майданына сыҡһаҡ, ситяттарға билде бирмәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Biz biz zamana егеттәре, ауылымдың тау бөркеттәре. Үҙебеҙҙекене бирмәйбеҙ, яттыҡына ла теймәйбеҙ, бына шулай гөрләп йәшәйбеҙ. Без ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Biz ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре. Ошо көндәрҙә беҙҙең өсөн донъяла иң ҡәҙерле кешебеҙ Маннапова Сәлимә Сабур ҡыҙы үҙенең 70 йәшлек күркәм юбилейын билдәләй, ти башлана был ҡотлау хаты. Яҡын кешебеҙ Ишембай ҡалаһында туған. 9 класты тамлағас, Йылайыр районда тегенсе һөнәренә уҡый. Ҡалалағы гүзәл ательеһында эшләй. Аҙаҡ 17-7 мәктәптәрҙә бик уңышлы эшләй. Күп йылдар буйы балаларҙы хеҙмәт дәрестәрендә тегеү, бәйләү сәҙәренә өйрәтә. Уҡыусылары, коллегалары әле лә уны һағынып, яратып иҫкә ала. Тормош иптәше Шәрәфулла Музафар улы менән ҡулға-ҡул тотоношоп, 40 йылға яҡын ғүмер итәләр. 2 балаға, Эдуард менән Ритаға ғүмер биреп, уларҙы үҙ аллы тормош юлына баҫтырып, йән сәҙәрен һөйөп, наҙлап, бәхетле, бәрәкәтле ғүмер кисерә улар. Хоҙай шул бәхеттән мәхрүм итмәһен уларҙы. Ҡәҙерлебеҙ хаҡлы ялда булға ҡарамаҫтан, әүҙем тормош алып бара. Буш ваҡыттарында ҡул эштәре менән шөғөлләнә. Беҙҙе тәмле аш һыуҙары менән һыйлай. Бер генә минутта тик ултырмай.
Кадерле бит, һиңа булган теләктәр безнең иң мөһиме. Йөрәгеңдә ян тыныслыгы, күңел көрлеге югалмаһын. Тормышка булган һөюең бер касанда һүнмәһен, күрелмәһен. Яңнан-яңа шатлык ваңыстары тәлеп, һәр көнең һөйнесләр белән тулып торһын. Һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең нурлыһын, гомердең озынын, шатлыктардан мөлдерәмә тулыһын гына теләйбез. Йир йөзенең бүтә матурлыгын килә бүген бүләк итәһе. Дөньялагы матур һүзләрнең дә иң йылыһын килә әйтәһе. Сәламәтлек ташламаһын һине, һәр туган көн үткән шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булган һиңә тормышта. Дигән матур шигырь юлларла бүләк итәһезгә тормыш иптәшегез Шәрәфулла, балаларыгыз Эдуард, Рита, яни әнсәрләрегез, бер туган һиңлегез Сәймә, якын тугандарыгыз. Хөрмәтле Сәлимә Сабур кызы, көндәрегез бүләктәргә, куанычларга, бәхеткә тулы булһын. Үткән еллар өчен кайгырмагыз. Кыштар килә лә китә, кешенең эшләгән эше кала. Якындарыгыз сезнең белән горурланырлык, бөтә йөрәктән хөрмәт итәрлек булһын. Үзегезгә, гаиләгездән бәхетен күреп, куанырга гына язһын. Тагыла күп тапкырдар барлык тугандарыгызны юбилей кисәһенә юыгызны гына теләйбез. Якындарыгыз һайлаган йылы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана, ҡабул итеп алығыҙ. Көңелең китек булса да тирән яра, кирпегең түбән кадама, аккан суларга кара. Өмөтләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Өмөтләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Titrelip algan şağı, ders silkenip algan şağı, utlarga salgan şağı. Ümitlerin üzülgende, akkan sularga kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağım suyun taba. Ümitlerin üzülgende, akkan sularga kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağım suyun taba. Dünyalar nindi bulsa da, barışlarga kala. Sabırlıkların sınğanı da, akkan sularga kara. Sabırlığını sındırma, akkan sularga kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağım suyun taba. Sabırlığını sındırma, akkan sularga kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağım suyun taba.
suyun taba Hagıştarga kiyindirip, tabuştarga hiyindirip, ey hınay bizde yazmış, dip yırdayırlangansa, mening de şatlık konustar, kaygı hısretler, ılı yugaltularımdan ürülü bargan turmuşuma 65 yıl ötüp de gitti. Bala sağım, Kineke oğlunun esi yılga hıhıun isip, kızlar tavında yügürüp, avul urmanında kuakı, keze hakalı yelek yiyip, Kineke 2 yıllık mektebinde bilim alıp üttü. Gailele 2 bala üttük. Abzayım Nasrullah hem min. Atayыбыз gel yetekçi urunda işleni, şuğa göre dünya küttü. Eseyimden bizin ütteyini. Ata seyim bik işyer, aldыңғы qıraşlı kişiler bulup, tanılgayna avulda. Үйде her vakit tazalıq, tatılıq, təmli aşav iteri buldu. Білekейден ballar üçün nəşr etilgen kitap, gazet, jurnallar okunuk. Min 6. klastan ok, Başkürstan Pioneri gazeteminden qalemdaşinim. Kişi rənitüden kurqıgız, taş men atqanға, aş men atığı tip tərbiyelənilər bizde o ata seyibid. Udimde, Urman Mishqadaqtың ең ақыллы егеті Reis İşkinin менен біргелеп, шундай ук ғайлә құрыға тырыштым. 2 балағына булғас, бізге іш көп тейді. Үс бақса үстірі, көпләп мал туар қарайынек. Мәктеп тамлағас, кем болу ғырауы тұрманы менің алда. Мен өз hünәрімді башлаңғыз кластарда оқығанда оқ, хайлағайны менді. Тәугі оқытусым Кеня Булат ауылағайы, Яугир Зейнулла Зүбайдулла ұлының Bizge bilim hem terbiye bir ülgühü, minde okutusu hünarın haylautlagi uyatты. Salavat Pedagogiya Училищеһе, Сәрлетамак Pedagogiya Институты, Хамар Мәгарифты үстереу институттарында bilim alıp, buna 45 yıl көңли яраткан hünәрмә тоғры қалып, әлилә белекестерді bilim тауына итәкләйем. Ошо осыр исендә мин башлангыч класстар укытучысы, директор урынбасары, мәктәп директоры, Башкортстан Мәгарифты үстереу институтында башлангыч класстар буенча методист вазифаларын башкарды. Хөкүмәт эшемдә югары баһаланы. Бүгенге көндә ябай авыл кызы, Башкортстан Республикаһының ат казанган укытучысы, 45 еллы хезмәт ветераны. Сәрия Файзулла кызы матур юбилейын, юрист улы Азамат, укытучы кызы Айгөл, программист һөнәрен үзләштереп йөрүсе, ияне Арыслан, туғандары, коллегалары, достары менен билделей. Яқты киләсәккә өмет менән яшәй. Һәм уны бүген Сәлам каналаша балалары, якын тугандар кутлай. Үзенең эше, яшәеше менән балаларына, тугандарына үлге булырдай якын кешебезгә. Бүгенгеләй көчле рухлы, изге күңелле, уңган, кешелекле һәм ярдәмсыл булып калуын теләйбез. Сәламәтлегең нык, күңлең тыныс, кәефең һәр саат күтәренке булһын. Her yanı köntik şatlık konuslarına kiltirhen. Көк кейден аят булһын. Һиңә күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәт көндәр, балаларыңдан йылыһын тоеп, изгелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кисерүңдәгенә теләйбез. Дигән изге теләкләрен җиткерәләр һезгә. Гомерне бит йылдар билдәләмәй. Яшәү дәрте булһын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куаныстар, юлдаш булһын һиңә гомергә. Йөрәкләрдән сыккан надлы гүзәр, күңелдәрдә булган саф хистәр, озын гомер, һаулык, шатлыктар, бене һиңә әйтер теләктәр. Шундай матур шигъри юлларла бүләк итәһезгә иң кадерле кешеләргез. Улыгыз Азамат, кызыгыз Айгөл, янигез Арыслан. Хөрмәтле Сәрия Фазулла кызы, матур юбилейгыз менән һезне ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Якындарыгызның изге теләкләренә biz дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган йырлы бүләк һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Зилия, рәхмәт. Irkələnən
Құтлау сәлемен, хезмәттәшебез Ишембай телевидениеһенең Тимер аттан егеннәүсе Селиверсов Сергей Петровичка юлайбыз. Сергей телевидениела эш башлагандан алып, тәүге көндәрдән үк үзенең алсаклыгы, ихласлыгы, ябайлыгы менән арбаны. Безнең иҗади төркем кайда гына юл тотмаһын, уның менән ышаныслы, уңышлы һәм хәүефсез сәфәр йөреп кайта. Ул үзен тәҗрибәле водитель итеп кенә түгел, яңа идеялар менән янып йөрүсе, иҗат кеше итеп тә, ярдәм кулы һуҙырға әҙер торыусы дус итеп тә күрһәтте. Киләсәктә яңынан-яңы үрҙәр, бейеклектәр яуларға язһын һиңә. Артабанда шулай бергә-бергә матур итеп оҙаҡ йылдар эшләргә насип булһын. Һиңә беҙ һаулыҡтың ныҡлыһын, бәхеттең нурлыһын, ғүмерҙең оҙонон, көндәрҙең сыуағын, шатлыҡтарҙың мөлдөрәмә тулыһын ғына теләйбеҙ. Киләсәктә һиңә күңел тыныслығы, ғаилә бәхете, барлыҡ хыялдарыңдың тормошҡа ашыуын, яҡты бәхетле, матур көндәр теләйбеҙ. Йөргән юлдарың һәр саҡ имен-аман, бәлә-ҡазаһыҙ булһын. Ҡаршыңда тик йәшел светофорҙар, изге юлдаштар тап булһын. Ир егеткә ил терәге, ғаилә таянысы булыу кеүек оло яуаплы бурыс бирелгән. Шул бурысты намыҫлы үтәп, лайыҡлы тормош юлы үтергә яҙһын һиңә. Аҡ яурынлы бөркөттәргә ҡанат һиңә. Йондоҙ алып төшөрөсөн тыуған ергә. Килештәрен, уй-хистәрен итә белеү. Ят түгел ул ысын ирмен тигән ергә. Ир егеттең йәшен һанамайҙар, күрһәткән эшен һанайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Иң изге теләктәр менән Ишембай телевидениеһы коллективы. Огонь свечи
Hürmetli yırmın hiyüse dostlarыбыз. Oşunun menen yerli bulak tapşırığı tamam. Yanı yıl aldından üderinin tuğan kündərin, Gümür bayramdарын bildiləusi televizor qarası dostlarыбızı tağıla bir tapqır. İstelikli vakıqları menen asın köngülden qaynar qıtlaybız. Yoqındarıqı saylıgan yerli bulak, heden bayram tabının yoqtıraq, yılıraq, көркемірәк итен. Heden xotlar şıltıratuda kütüp qalabız. Ekranda көрәтілген telefon handarına şıltıratıp. Yoqındarıqızı Gümür bayramdары menen qıtlarga aşığız. Hau, selamet bolığız. Yanığına altan ine Ni yarala indi kis bulgan Yanığına bulgan kevi xəlder İndi utkende turup qalgan Vakit qadirin bilgen gine satlana Yanı tılgan her tanga Yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Vakit kadirin bilgen güne satlana Yanı tılgan her tanga Turmuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Utken gümür köngilli bulhala Qaytma hala menge kirigen Utken künder menen yaşamagit Şatlanıgıd bugünüge künüge Vakit kadirin bilgen güne şatlana Yanı tılgan her tanga Turmuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Yakındıklar tuğandarın menen Aralaşqas turmuş yemlenen Bugünkü gün maturu değken Demek vakit tutma yeremgen